Siap tercengang, beberapa gurun di bumi menyimpan bukit pasir yang bernyanyi keras dengan nada rendah saat pasirnya mengalir turun. Karena butir-butir seragam yang sangat kering dan terlapis silika saling mengunci, lalu meluncur serempak dalam longsoran tipis, sehingga gesekan yang tersinkron memaksa seluruh lereng beresonansi bagaikan pengeras suara raksasa pada frekuensi kira-kira 70 hingga 110 Hz. Dan fenomena geologi langka ini bisa kamu dengar di Kelso Dunes, California, Mingshan di Dunhuang, hingga Sahara Maroko ketika penjelajah menuruni lereng atau menyeret kaki mereka, memicu gelombang pasir yang membuat bukit itu mendengung berpuluh detik bahkan setelah aliran berhenti.